Reka ndagutazire kuko urabikwiriye. Buganda yacu twawe na Rugira, reka ndagutazire kuko urabikwiriye. Komine Buganda, isoko ry'iterambere muri sumba zose. Uri kirumara mu ntara yacu, intara ya Cibitoke. Uhereye Nyamitanga utanguye Cibitoke, imisozi myiza, ikiyaya ca Rusizi biteye igomwe, inzuzi nziza z'akarorero. Uhereye Kagunuzi, Kaburanwa na Muhira n'izindi nyinshi. Ibuganda iwacu turarima tukimbura. Ibuganda iwacu turarima. Iyo ntumbero rero, imvukira zo muri komine Buganda basanzwe bakorera imirimo mu bindi bihugu hirya no hino, byaba ibya Afurika n'ibya Buraya, baragiye hamwe barabona ko nabo bakwiye gutera agacumu k'ubumwe mu gisata c'indero. Bararavye ibibazo dusanzwe dufise ngaha muri komine Buganda. Ibirasi turabifise, ariko abana benshi murazi ko batagira aho bicara. Baravuga bati: "Nubwo yoba intebe imwe, ariko tugire ico dukoze, dufashe bene wacu, ibibondo twasize hariya mw'ikomine yacu y'amavuko, mu gihugu cacu c'amavuko c'u Burundi." Uno munsi rero twatewe iteka no kubakira, ata kindi kibazanye atari ukudushikiriza akaganuke baje batuzaniye. Uko kangana kose, ni ukuri turagashima ba nyakubahwa. Reka rero ntitwirirwe turarandira, tubahereze akanya, duhereze akanya uwabaserukiye. Uyu munyakubahwa ni imvukira yo ngaha muri komine Buganda, kugira ngo agire ijambo ashikirije abene gihugu bo kuri uyu mutumba, na cane cane abavyeyi barereye mu mashure dusanzwe dufise ngaha muri komine Buganda. Kaze, nyakubahwa. Yego, ni Michel Jackson Bagira, point focal w'abavukanyi bo ngaha muri komine Buganda bari mu bihugu byo hanze, bahurikiye mu ishyirahamwe Dukorere Hamwe i Buganda. Yego. Ego, mukomeje gutanga ingabire y'intebe mu biganza, hari intebe zingana gute? Yego, murakoze cyane. Tuhejeje gutanga ingabire y'intebe ku mashuri yo ngaha muri DCE ya komine Buganda. Izo ntebe zikaba zishika ku 221. Nico gikorwa ca mbere dushoboye gukora. Muti rero zoba zigenewe ayihe mashuri? Muri make, twahereye aho zakorewe, kuri ECOFO Gateri, hatekanijwe intebe 21. Turakurikiza ku mugwa mukuru wa komine, aho twita kuri ECOFO Bumbiri, haratekanijwe intebe 60. Tuvuyeho, haratekanijwe ahanyene muri zone Gasenyi, kuri ECOFO Buganda, aho benshi bita ku misiyoni, haratekanijwe naho nyene intebe 60. Tuhavuye, duca twambuka tukaja hakurya ya Kaburantwa, muri zone Ndava, kuri ECOFO Ndava Village, hatekanijwe intebe 40. Haruhande ya ECOFO Ndava Village, dusimbira hirya muri ECOFO Kansega ya mbere, yo bita Kansega ya kera, naho nyene hatekanijwe intebe 40. Nibaza ko igitigiri ca mbere duhaye turakorera ko muri uyu mugambi ari ico. Tukaba twifuriza abategetsi n'abavyeyi n'abarezi guhimiriza abo bana kugira ngo iyi ngabire bayifate neza, mu kurindira ko dushobora kuzokora ikindi gikorwa kumbure co dushoboza no gushikira ahandi muri iyi komine, kuko twabonye yuko abana ari benshi cyane bicara hasi, nk'uko nyakubahwa ajejwe ivy'indero mu ntara yabishikirije. Byabaye ngombwa rero yuko dushira ingufu hamwe, baba abavukanyi bari ngaha n'abari hanze y'igihugu, muri iri shyirahamwe ryacu Dukorera Hamwe, kugira ngo natwe tugire ico dutereye mu mugambi w'indero hano muri komine wacu no mu ntara yacu no mu gihugu cose. Ibyo tuzoba dushoboye byose tuzoshobora kubishyira mu ngiro. Murakoze.